Ay, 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 acu ad d-nini, azul, leḥbab. Toujours, ad s-d-uɣaleɣ i Biba. Teẓram mačči ma nenna-d isem-is. Ilaq, isem-is nettat d lɛiba tidadart di les vidéos la tlifeɣ ma yesmeḥsisen. Ama meɛruf Biba Micli. Biba Micli tettḥemmilem zeɛma ad tesɛi lemɛaref, twalam lɛeqliya-nni akk lliɣ ana flan u flan, nettat lɛar d lǧifa ay atmaten. Rriḥa-is déjà, neɣ ma tdewwec même pas, ad thedder ɣef igad i tt-yifen, ɣef igad i tt-yifen. Acu nesɛa iẓerbeḍ, sya kan d-zziɣ ɣer ɣur-wen s ttawil kan. Kwa découvrir abaɛ. Ad tmuqleḍ leɛmer-nni, amek i k-tesɛa yemma-k, ad d-ternu yiwen akudi. Kun ad d-afeɣ kan abaɛḍ-nwen, ah. Ncallah ad d-fken amot de passe. Ncallah, ncallah. Ncallah ya Rebbi ad d-teɣliḍ. Ad teẓreḍ tin ak xedmeɣ, ad teẓreḍ d acu swiɣ nekk, ad teẓreḍ d acu teswa Biba. Ad k-d-mleɣ d anwa i d dadda-k Beɛriruc. Aql-ak daki di la régie tsehleḍ. Ama tsehleḍ ma, lukan k-id-jebdeɣ, ad truḥeḍ am imeddukal-ik. Ama, walakin mačči am zeɛma k-ḥebkeɣ aḥbak-nni yesɛan lmal. Ad tt-tawiḍ sya kan ma daki. Meẓẓiyeḍ neɣ meqqreḍ? Ma ɛla balic bik. Ɣer keččini, iban ad tḥellbeḍ Biba, ad k-ṭṭfeɣ ad twaliḍ amek i k-ḥellbeɣ. Neɣ ncallah, yella win i d-ɣelli, ad teẓreḍ tin ad k-xedmeɣ a keččini, ad k-d-mleɣ. Ad teṭṭafareḍ Biba, d tamakist. D akk yettjaren lmak, d umi ttceggiɛen ar daki, tdipasi Wafiya, tebɣa ad tuɣal tesɛu yisem. Ama tebɣiḍ ad tesɛuḍ isem a Biba, isem-im tesɛiḍ-t dayen, isem-im tesɛiḍ-t di lɛar. Yemsex yisem-im. Ẓran-kem akk. Ula asmi kem-id-kkat tinna hnin Bǧayet, qqaren tegganeḍ di l'Express. Ur tcemteḍ-aneɣ ad tettruẓeḍ taqendurt n Leqbayel. Tcemteḍ akk tilawin n la Kabyle. Tcemteḍ le drapeau algérien. A Biba. Ama ad ẓreɣ après tamussni-agi sen-teqqareḍ sɛiɣ tamussni ula kent tennuɣeḍ di TikTok, nekkini jeddi, nekkini xali d ljiniral, nekkini xali d flan, xali d netta yakk d yemma n yemma-s. Ilaq ad nẓer après. Ad nẓer ma yeqbel ma teṭṭeyyaḥeḍ i lɛibad, tettklaciḍ lɛibad, la famille-agi-inem tesɛiḍ akka yeǧhed. Ad yeǧhed kan ɣef yiman-is, ɣef uɣrum-is. Teǧhed ara ɣef arraw n medden, ɣef yessi-s n medden. Ama teǧhed kan fell-awen kenwi. Wagi tesɛiḍ akka-ki, ma yella yeɛni ad taweḍ la vidéo-agi, teǧhed kan fell-am a Biba. Ayen yeɛnan kan lḥirwa-nwen, tabaqit-nwen. Tejhreḍ ara akk di nekkini. Ka Biba ad kem-id-sserseɣ, xaṭer kemmini c'est une vraie makiste, tesɛiḍ la carte, tettalaɛbeḍ-tt zeɛma Meɛtub aynat, mrar am kemmini ad tesmeḥsiseḍ i Meɛtub, neɣ ad tesupportiḍ JSK. Seg wasmi ad tesupportiḍ JSK i nemmut, ulac. Seg wasmi teddreḍ kemm Meɛtub di TikTok, yuɣal Meɛtub xeddmen akk les photos ṭṭeyyaḥen yis-sent. D acu tebɣiḍ a mrar izedɣen à Les Beaux-Arts? Ẓriɣ anga tekriḍ, ẓriɣ kullec, ẓriɣ asmi tegganeḍ di l'Express, u am t-id-iniɣ, am t-id-ɛawdeɣ. Akka ǧeɛṭen awal akakru, ititucen-nni-inem, llan ibabaruten. Gani d ititucen akk, gani akk lǧifat-nni kem-yecban, xaṭer arraw n tfamilt ur kem-qerrben ara, irgazen ur kem-qerrben ara, yessi-s n tfamilt ur kem-qerrbent ara. Kemmini d lfayḥa, d lǧifa. D'ailleurs, même tuɣmas-im d l'appareil i tesɛiḍ a lfayḥa, a tiddewt, a takafart. Ama ur tsetḥiḍ ara, txemǧeḍ l'Algérie complet. Mačči ḥaca Tizi Uzzu neɣ Micli. 50 wilayat temmerdiḍ-tent. Tura tegreḍ les photos-im yiwet yiwet. Si deux pièces, ama d taqendurt n Leqbayel. Am tent-id-teggireḍ, deg tettɛeddi la plage, tigi. Truḥeḍ ad tcetkiḍ. Ama xaṭer ayɣer teddirujiḍ akk lɛibad, ur ẓriɣ ara nekkini lḥukuma ma yella ssurin fell-am d tamakist, ǧǧan-kem ad tedewwireḍ. Truḥeḍ ad terriḍ ad treggmeḍ, win ay tucin Wafiya, win ay tucin Lmak, d acu-kem kemmini? D acu-kem kemmini, d acu-kem? Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu-kem. Ɛenṭer kemmini, d Rebbi kemmini, teṭṭfeḍ igenni kemmini, lfayḥa, lǧifa. Ur kem-tettawi ara lḥukuma, ad kem-neqreɣ. Tagi ddiɛa fi balek, ha? Ur kem-tettawi ara ddewla, teqbel ayen akka txeddmeḍ akka-ki, ad m-d-ffɣeɣ d axṣim-im. I d-uqal melmi ad d-awiɣ 20 sna i d-awiɣ, ma ɛla balic bik. Ṭeyyaḥeḍ-d s les familles n yergazen, ad txesreḍ di lmatch. Ad txesreḍ n ṣṣeḥ. Ṭeyyaḥeḍ s les familles, ṭeyyaḥeḍ s les familles n yergazen, ad tendmeḍ. Baraka tamakist n leklax ad d-tuɣaleḍ, ad d-ternuḍ ula d la vidéo, u mazal ad d-rnuɣ les lives fell-am. Iḍelli anka, tameddit akka s-d-ɛawdeɣ s terwa-ka. Ad kem-neqreɣ, ad teffɣeḍ si TikTok a lǧifa, lfayḥa. Tanemmirt-nwen, semḥet-aneɣ a leḥbab, npartaj le maximum.